Azul fellawen، azul ameqqran ayetma yessetma، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم dimanche، اليوم الحد. Bon dimanche à toutes et à tous. Comme d'habitude, on va dire bonjour à nos amis qui sont avec nous. صباح هذا الناس اللي معنا نقول لهم صباح الخير عليكم. ناس خنشلة، la santé، ناس بسكرة، صحابنا تاع المغرب. ليلى، merci pour les fleurs، bon dimanche. Souhila, bonjour, Alger, je te dis bonjour ce matin. Alors, Nidal, comme toujours, صباح الخير عليك madame Nidal، l'actrice نتاعنا المحبوبة. كانوا ناس معنا في قسنطينة، صباح الخير عليكم. ناس Marseille، bonjour، les gens de Marseille، bonnes vacances، continuez à profiter des vacances. Alors, Ali Kader، bonjour. Céline، bonjour. Alors, il y a pas mal de personnes qui sont avec nous ce matin. On leur dit bonjour. ناس تيسمسيلت، Madame Halima، bonjour. Alors, il y a beaucoup de gens qui sont avec nous ce matin. Si on oublie des gens, bon, bonjour à tous les amis qui sont avec nous. Mansef Lzar، bonjour à vous. Alors, ce matin, voilà. Il y a des gens, des amis qui. Enfin، Narjis du Maroc، bonjour. Alors، ناس احبابنا وصحابنا واللي ماهمش معنا، لا غالب لا غالب، c'est comme ça la vie، هذه هي. واش راح نقول لكم؟ Comme d'habitude، je vais vous donner quelques infos. نبداو باليوم dimanche. على بالك dimanche c'est une journée fériée، c'est le week-end universel. Malheureusement حنا في الجزائر ما يقولوش بهذا الكلام هذا. حنا ديما نحبوا نكونوا خير من الناس، نحبوا نكونوا ديما نديروا حوايج، يعني لو كان جاو moins حوايج هادو خير من الناس، alors que لا غالب حنا بحذانا جيراننا التوانسه، que je salue les Tunisiens، nos amis tunisiens que je salue، نقول لهم bonjour، نقول لهم bon dimanche. كيف كيف pour les Marocains، aujourd'hui c'est férié، c'est journée dimanche. لا غير بالعكس، عندنا حنا في الجزائريين حنايا on veut toujours être plus royaliste que le roi. هو في اتجاه المعاكس. لو كان جينا par exemple في حاجه مليحه، والله غير نكونوا خير من الناس، صح صح. Mais راكم تشوفوا كيفاش dans le monde entier aujourd'hui c'est un dimanche férié. الناس الكل راهي، حنا c'est début de semaine، يعني والله غير n'importe quoi، n'importe quoi. Continuez، كملوا ديو الجزائر الخلا كيما هكا. Alors pour la météo, selon les services météorologiques, Alger 32 degrés, Skikda 30 degrés, Constantine 34, Tizi Ouzou 33, Annaba 36, Sétif 35, Tamanrasset 37, Biskra 42, Batna 34, Béjaïa 28, Adrar 43, Blida 27, Tiaret 25, Oran 33, Illizi 40 degrés, Tindouf, c'est là où il fait beaucoup chaud, 46 degrés à Tindouf, Tissemsilt 26 et puis Khenchela 35 degrés. Alors, كما الاخبار كما تبع البارح، ودرت لكم petite vidéo البارح، comme vous avez vu، ce qui concerne le sport، Lyon a éliminé Manchester City، les camarades de Mahrez qui a joué uniquement en deuxième mi-temps. Le score était 3 buts à 1 en faveur de l'équipe lyonnaise qui s'est qualifiée pour les demi-finales. Hier, c'était les quarts de finale. Alors، الناس اللي التحقوا بينا نقول لهم bonjour، صباح الخير عليكم. Voilà، on passe pour d'autres infos. Le PDG de Air Algérie، monsieur Allache، et il a parlé à une certaine presse وقال لهم باللي رد على certains منتقدين تاع les billets trop chers. يعني على بالكم باللي les billets تاع Air Algérie sont les plus chers au monde، les plus chers au monde. باش نفهموا مليح، الناس تجيب لو كان خلاو les compagnies étrangères يديو 100 اورو ما بين فرنسا والجزائر، 100 اورو. حنايا ال Air Algérie مديرها 400 اورو، باش نفهموا مليح، 400 euros. و monsieur ال PDG يقول باللي ما c'est pas، ماشي غاليه، ماشي غاليه عليك انت سيد المدير العام، c'est normal، راك PDG يا اخي، c'est normal ماشي غاليه عليك انت. وقال لك bon qui ne déplaise à beaucoup، قال لك يعني حتى اللي عجبو الحال ولا اللي ما عجبوش ال billet موش، ولو كان moi يمد علاه ال billet راه 400 euros alors que d'autres compagnies يديروا par exemple 100 اورو. ما يمدش الاخر. قال لك il a parlé du Covid، قال لك حنايا ضرينا بالكوفيد. يا قبل الكوفيد يا المدير العام، يا ال PDG. يا قبل كيف اسمه الكوفيد ولا ال billet تاع الجزائر باقي هو هو وال monopole حاكمينه انتم، ما حبيتوش تخليو حتى les، enfin ماشي نتايا، انا نهضر على ال gouvernement، ال monopole حاكمينه انتم. كون خليتو les compagnies étrangères دوك تشوفوا كيفاش توليو ساعة بها العقلية نتاعكم واحد يركب معاك. Alors كاين خبر ثاني تاع pour les gens des visas، les كيف اسمه les rendez-vous بداو يفتحوا à partir du 2 septembre. C'est VFS Global هي اللي مدت الاخبار، قالت لهم à partir du 2 سبتمبر يتحلوا les rendez-vous à partir de mercredi 8 à minuit، يتحلوا les sauf le dimanche jusqu'à mercredi، donc jeudi vendredi سما ما كانش، يتبعونا حنا. Alors ثاني في وهران كاين واحد السيد كيما قال واحد نتاع العقار، هذو اللي يبزنسوا بالعقار ويبزنسوا منا، كيما قال واحد دا صور تقريبا 20 شخص وقال لهم نعطيكم ديار ونعطيكم هنا. هو على حسب l'enquête اللي دارتها الامن الوطني، les policiers لقاو بلي السيد هذا عنده شقه فارغه، ما عرف تاعو ولا ما عرف تاع من ولا ما عرف واش، جديده، وكل ويهف بها الناس اللي يدعيهم في الصوارد ويقول لهم كل خطره، يقول لهم باللي هاي قريب، ها من هنا، ها وقتاش ندير لكم ال contrat، يدي عليهم الدراهم. و l'essentiel، une plainte a été déposée contre ce monsieur qui a été interpellé par les services de sécurité. Alors الناس ردوا بالكم، ردوا بالكم من هاد الناس هادو اللي يحتالوا عليكم واللي يقول لكم اعطيوني الصوارد. déjà الاول بعد يقول لك اعطيني دراهم وما كان والو، اعرفوا بلي راه ما كان حتى حاجه. وشوفوا شكون الناس، مش يعني n'importe quel واحد يجي يحل page Facebook ويقول لكم اعطيوني الصوارد ونموا الدراهم ومن attention، faire trop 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 attention. وهاد les associations هادو ثاني كاينين اخرين، جمعيات، تلقى واحد ما عندوش، تشوف صباط ويشف، ما عندوش حتى باش يشري صباط، ويقول لك انا رئيس جمعية ويروح يهز الصوارد على الناس. ومن ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. Alors il faut faire attention باش الناس ما يكلحوكمش. خبر مش مليح، كانت طفله ثانية في عمرها 14 سنه، وكما قلت لكم هذو كل اخبار ساعات يتداولوهم في des pages Facebook ومن ردوا بالكم، il faudrait être prudent مع les informations حتى نتاكدوا منهم. هذه الطفلة في عمرها 14 سنه، يقولوا لقوها مقتوله في خميستي تيبازا. Le corps de cette jeune fille a été découvert sans vie، مقتوله، et puis l'autopsie ومن هنا يقولوا باللي تعدى عليها هذا l'auteur، هذا الشخص اللي قتلها، ويقولوا باللي les services sécurité ont réussi à appréhender l'auteur du crime. Il s'agit d'un père de 40 ans ou plus, عنده deux enfants، marié، عنده deux enfants. الطفلة كما يقولوا هما elle a été violée et assassinée. هذه هي عندنا هنا للجزائر لا غالب، parce que الناس هذو حتى هما ils sont des victimes، victimes de la société، victimes نتاع التعليم تاع اللي كنا بكري نتبعوا. كانت l'académie، اصبحت سموها je sais pas مدير التربية ولا ما عرف واش، والتربية الاسلامية والتربية منها، هاي واش تمد، هاي واش تمد. Donc pour l'instant هذا ما عندنا اخبار. واش راح نقول لكم؟ Bon، le moral n'est pas bon برا، le ciel est couvert، on va attendre des orages. بالك ان شاء الله من بعد نزيدو نعاودو نجيو في une autre vidéo نتكلموا على les hôpitaux وعلى واش يصرى في les hôpitaux، وين من surtout pendant les gardes، surtout pendant les week-ends، يعني كارثة كارثه. ولازم دوك نعاودو، دوك نخليكم، نقول لكم tout à l'heure، وبالك نرجع لكم rapidement pour faire une vidéo sur الشيء اللي يصرى في les hôpitaux نتاعنا. Alors نقول لكم bon dimanche à toutes et à tous et à tout à l'heure.